There is no any family, there is no any family, there is no any family which which does not have any conflict. There is no any family which has no what? Kera efamiri nekorete ki? Eh, igo buna orengeretie ng'a moina mbuya ere, ogoika otorara. Oyotamboka, omong'ina onde akanya goteba ng'a ntagete koba perfect mwana, tintageti tombane na omogaka, ntagete koba perfect. Arwa igaa, nari konyora sitima nchirache, etaya ekakora ng'aki? Ekarima. Nari are na obokima korwa chokoni. Ogochi kobeka emesa aka kagobekire gatigati. Akabeka mesi bokamobwati. Igo abeire pa- perfect? Eriomana ngokora rire ng'aki? Akoborigwa bono oyo oikaransete omoganyete na obokima akomoboria ng'a ogocha buna omouko. Eh, ng'aki ateba? Eh, igo ng'a family teri, igwa, family teri etabwati ki? Econflict, mochando, yaani family teri, eamate teri etabwati omochando. Kera eamate nekorete ng'aki? Twamanya goteba ng'a emechando nere eyende egotokonya eh, twatwara muscles. Ntoigwanaine? Eh, igo family teiyo, monto takong'aina, monto takong'aina. Oyotokonyire Nyasae goikera ekerengo eke. Ee bono. Get the point. Take a step forward.